teman-teman, tidak butuh waktu lama ya teman-teman. Ini dia, ini burung jelir racik ya teman-teman. Kita pasang di tungkul supaya tempat pas-pasan ya teman-teman. Ini kena ujung jari. Aduh, kawan. Aduh, iya, pas kawan. Udah. Ini ajaran kita ya teman-teman. Hatinya belum terlalu duduk dan masih giras ataupun liar ya teman-teman. Ini dia, suara besar kena ujung jari ataupun sudah hampir di kuku ya teman-teman.
kita pasang tadi raci sedikit atau 10 mata, mungkin ajaran kita akan habis teman-teman. Ini kita pasang jaring 20 mata ya teman-teman. Suara besar. Oke, kita bungkus.